I roto i te parau nō te mau fare maʻi nō te pae tīvira, parau mau, tē vai nei teie hiaʻai i roto i te faʻatereraʻa o te fenua. ʻIa hāmani faʻahouhia te tahi mau fare maʻi ʻāpī, mai faʻaroʻo tātou i Punaʻauia nei, i Papeʻete nei. Mea tano ʻia nehenehe tātou e hiʻo teie nau e piti ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe rāua e piti e fā mai, i roto i te motu e vai nei i muri ia tātou. ʻUa ʻapohia te manaʻo mai roto mai te tāvana nō Papeʻete, ʻapohia mai te manaʻo mai roto mai te tāvana nō Punaʻauia. E terā rā, ʻia hiʻo tātou, mea tano atoʻa hoʻi ʻia ʻore tātou e ʻite faʻahou e piti nau fare maʻi rahi i roto i tō tātou fenua, ʻa riro ai terā e haʻafifiraʻa i tā tātou tāpura faufaʻa. Te auraʻa, e ʻere hōʻē noa faʻatere hau, e ʻere hōʻē noa fare maʻi i roto i te mau ʻōpuaraʻa. Tē tītauhia nei ʻia pūpū mai teie mau taiete i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te faʻatere hau, Jacques Reynal, tae noa atu i te faʻatereraʻa o te fenua, e hiʻopoʻa maitaʻi, e aha teie ʻo tei ferurihia e rātou, i ʻō e faʻaotihia ai. Mea atoʻa nei te tahi mau ʻōpuaraʻa, parauhia e tītae roa i te faito e auraro nei, e aurarohia nei i te ture. I niʻa i te parau nō teie mau fare maʻi tā tātou e ʻite nei i teie mahana, parau mau. Tē vai nei ʻo te ʻore faʻahou e faʻatura i tā tātou mau faʻatureraʻa, i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau maʻi, fāriʻiraʻa i te mau taʻata ʻo tē haere mai e fārerei i te mau maʻi. ʻUa ʻite tātou, ʻua faʻaroʻo tātou i te mau hepetoma, te mau ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei. ʻUa tupu te tahi mau muturaʻa o te uira i roto i teie mau fare maʻi nō te pae tīvira. Nō te reira, mea tano ʻia rave tātou i teie mahana, te haʻapāpū tātou i teie mahana, parau nō te paturaʻa i te tahi mau fare maʻi ʻāpī. ʻIa au ia te tereraʻa o te tau nō teie mahana. ʻIa au te tereraʻa o te tau nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi.